Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Faqala ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anna hadza sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilih. Dzalikum wassakum bihi la'allakum tattaqun. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, usikum bi ashabi, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Alaikum bil jama'ah wa iyyakum wal firqah, fa inna syaitan ma'al wahid wa huwa minal itsnaini ab'ad. Man arada bahbuhatal jannah falyulzimil jama'ah. Alaikum bil jama'ah wa man syazza syazza finnar. Sadaqallah wa sadaqa rasulih. Ya hadirin hadirat kaum muslimin muslimat yang dirahmati Allah, alhamdulillah, puji syukur tepada bareng-bareng sampeang uleq natif Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si masih nyade ita berbagai macam nikmatna, sehingga malik uleq jelisne mau ita pada malik lanjutang muzakarah tam. Alhamdulillah, muzakarah ta leq jelo sine, ita wah tame leq 10 terakhir bulan Zulhijjah. Ini jadi 10 terakhir bulan Zulhijjah, 10 ketelu. Insyaallah ita leq jelo sine wah leq kisaran tanggal 23 bulan Zulhijjah. Jadi makna bulan Zulhijjah ya bulan haji, karena puncak lengan ibadah haji adalah leq bulan Zulhijjah. Tepatnya tanggal 9 mulai wukuf leq padang Arafah. Ya, jadi ita leq bulan haji, jelo sine ita leq kisaran tanggal 23 bulan Zulhijjah. Bulan Zulhijjah bulan terakhir leq itungan bulan Komariah. Ya, bulan terakhir, bulan si ke-12 adalah bulan Zulhijjah. Tesyukur tifa Allah Subhanahu wa Ta'ala, malik pedaitine te siq Allah leq bulan mulia, yaitu bulan Zulhijjah. Si keduane, selawat dan salam semoga tetap tercurahkan tipa Rasulna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si ngajar ita, si bimbing ita berbagai macam bimbingan dan pengajaran dalam beragama. Para hadirin hadirat yang dirahmati Allah, jadi lanjutan kajian te, awal kajian te leq ite setelah te pada puasa Ramadan tentuna, ya, setelah te ngikuti berbagai macam ibadah leq bulan Syawal kanca bulan Zulqa'dah, alhamdulillah, jelo sine telanjutang malik kajian-kajian te. Pembuka te jemaah sekalian, kajian te tebuka ngadu Quran surat At-Taubah ayat 122. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wa ma kanal mu'minuna liyanfiru kaffah, falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din wa liyunziru qaumahum iza raja'u ilaihim." Ayat sine badaq ita bahwasana, ya, leq masa turun ayat sine, jari balaqne dengan selapuqne lalo perang. Yanfiru ngene perang. Ada ayat sine. Ya, jari harus naraq sebagian, min kulli firqatin minhum, harus naraq sebahagian umat sine yatafaqahu fid din. Naraq sebahagian memperdalam agama. Naraq sebahagian sine belajar agama. Base nengkene, ya, ite tene leq anjani ndaq selapuq te jari petani, kira-kira ngeno, ya. Ndaq ne selapuq te jari tukang. Ndaq ne selapuq te jari pedagang. Harus naraq sebahagian sine yatafaqahu fid din. Harus sebahagian sine naraq memperdalam agama. Naraq belajar-belajar agama. Lamun te yatafaqahu fid din, liyunziru qaumahum iza raja'u ilaihim. Jadi lamun te wah tafaqquh fid din, lamun te pada belajar-belajar agama sine, ketika te uleq, ketika te selesai ngene, terus te pada saling ingetang. Liyunziru qaumahum iza raja'u ilaihim. Lamun tuah pada selesai, terus te pada saling ingetang. Kan ayat sine sebuah dorongan. Ne lamun leq masa sahabat, leq masa ayat sine turun, amalangne siq sahabat ketika ne ngaji bareng Rasul sallallahu alaihi wasallam, dengan siq ngaji sine, teleqne masih sahabat sindene mauq ngaji. Ane bareh lamun wah selesai ngaji, petene sahabat sindeqne ngaji sine. Badaqne sahabatne, ne ngoneq ajarne te siq Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi demikian juga ketika nara sahabat kebetulan dah ya ndeqne sempat ngaji, ya karena kesibukan-kesibukan lain, petene sahabat siq ngaji, ngono model. Ya, laguq mun teterapan engke ja siq ngaji-ngaji, siq ndeq-ndeq, nggih, siq ngaji, ya untuk diriqne. Ya, untuk diriqte. Lamun ndeq-ndeq, wah kira-kira ngono gambaran engke. Lamun tegitaq leq masa ayat sine turun, amalangne siq para sahabat, lamun araq sahabat mauq ngaji bareng Nabi, petene sahabat sine mauq ngaji sine, bareh badaqne ne ngoneq ajarne siq Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah, demikian juga ketika ndeqne mauq ngaji, sindene mauq ngaji ne petene sahabat siq mauq ngaji sine. Ini sebuah gambaran angkun himmah, angkun luar biasa minat para sahabat untuk memperdalam dan memperluas ilmu. Nah, kali ayat sine, yanfiruna ndaq selapuq dia sopoq profesi, sopoq pegawean. Harus naraq sebagianne sine yatafaqahu fiddin, harus naraq belajar-belajar agama. Nah, ketika te belajar agama, kejelasan nyebut ya, ketika te pada ngaji maraq sine, ndeqne bundeq leng ulamaqne, yambagi ayyanwiyal muta'allim. Jadi harus dengan siq ngaji sine naraq niatne, menun yatlubul ilma, untuk nuntut ilmu. Niat pertama, ridallah, temeta kesenangan Allah. Temeta keredaan Allah. Ini niat pertama, ridallah. Ya, angka dalam hadis nyebut ya, innal malaikata litadau ajnihataha ridan bima yatlubu. Ketika te pada ngaji, siq senengne utusne malaikat. Nuh. Ya, utusne malaikat sine, kembangangne sayapne malaikat sine, ya kumbene naungin dengan siq ngaji, ya seneng gitaq dengan siq ngaji sine. Innal malaikata litadau ajnihataha ridan bima yatlubu, leng hadis nyebut ya. Ya, jadi kembangangne sayapne malaikat sine naungin dengan siq ngaji. Ya kumbene ridan bima yatlub, ya demen gitaq dengan siq ngaji. Maka ketika te pada ngaji, niat utamante sine ridallah, temeta keredaan Allah. Wadarul akhirah, siq keduene sine demi kebahagiaan akhirat. Man arada dunya fa alaihi bil ilmi, wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi. Ya, sisi mele bagus kehidupan duniane, harus ngadu ilmu keduniaan. Wa man aradal akhirah, sisi mele bagus kehidupan akhiratne, harus ngadu ilmu, araq ilmu tentang akhirat. Ya, ilmu keakhiratan. Akete bahagia. Karena nini ite takut menghadapi akhirat, ya kan? Takut ite karena awal akhirat sine adalah kubur. Ya, mun tame kubur, nah awal akhirat wah. Kate takut karena ndeq tetaoq ie alam barzah. Nuh, ndaraq ilmunte tentang alam barzah atau alam kubur noh. Jadi lamun dengan tame kubur sine wah, merebesene, mun dengan tame kubur sine, ino awal perjumpaanne dengan Allah. Kan kene berit kance Allah. Mun ndeq teman tame kubur, temu bae berit kance Allah. Mun ndeq teman mate, merebesene. Ya, temate sine wah tebedait wah ino. Kite bedait wah kance Allah. No kelebihan. Lamun ndeq teman mate, bedeman mu bedait merebesene. Ndih, temate jero ampoq te pade bedait dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akan barzah, lamun tame barzah, dengan siq wah mate no, ie tesuruh tulak, ndeqne mele tulak. Ndeqne mele tulak, karena kenikmatan-kenikmatan alam barzah. Ndeqne bine maraq ite sine, nesuruh tulak tipaq alam janin, bene temele tulak tipaq alam janin. Maraq bahasene tipaq dalem tian nine no julu, benar ite mele. Setelah te pade leq alam dunie sine, ternyata perut ino tian no beciq. Ine suruh ite tulak, ndaraq ite mele tulak. Demikian dah dengan leq alam barzah no. Ya kumbena fakasyafna inda ghita'aka fabasurukal yauma hadid. Jauh lebih luas pandangan alam akhiratna ketimbang pandangan alam dunia. Lebih kenikmatanna alam akhirat. Nah, ketika ta pada ngaji wad daral akhirah, ake ta pada bahagia le alam akhirat. Nu, perjalanan akhirat no awalna sina tama tipaq barzah atau kubur no. Ketika tama tipaq kubur ini awal tipaq perjalanan akhirat. Laguq takut te kumbe na karena ndeq te bedue ilmuna. Ya, khawatir kena ndaraq ilmuna, yang mana perlu nuntut ilmu. Jadi wad darul akhirah untuk kebahagiaan akhirat. Si keteluna wa izalatul jahli an nafsi, untuk hilangan kebodohan syaraq di dalam diri ta. Jadi ampun ta ngaji sini, tentuna ake ta pada tahu hukum-hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndaq na semacam lueq riwayat. Misalnya dalam hadis nyebut ya, ketika nara sopoq kejadian, kenjekana musim telir, ya, musim telir, tiba-tiba sahabat no kan nggawe jima, bekemantenan ya kanca seninaqna, uras-uras ya subuh, begetuan de sahabat. Bengumbe site ngena, bes mandi, wah ngena si sahabat. Bejawab sahabat sini apa ngena? Baku bude penyakit merebese no, ndeq kubu teliran. Laguq ndaraq alasan de, gin gawe sembahyang, lamun ndeq mandi. Memandi sahabat, mandi-mandi, tetu sakit ya. Lewat sakitnya memang mati dengan Allah. Ketika ada sakit mati, ceritaang Nabi ente, langsung liruan Nabi ente. Kan aku masih hidup, kan ndeq ada beketoan, ngena. Ya, kan aku masih hidup, kan ndeq ada beketoan. Ida nyemate batu dan Allah nyemate ida, ngena. Mudah cara nda ngena, lamun nda teliran be araq arane tayamum, ndeq ada perlu maksa diri dah. La yukallifullah nafsan illa wus'aha. Ini kenapa? Karena ilmu. Maka lamun ta pada ngaji sina, izalatul jahli, untuk ta pada ngilangang kebodohan syaraq di dalam diri ta. Jadi ketika ta pada ngaji terus nggawe sesuatu, ita nggawe ya berdasarkan ilmu. Ina ya. Jadi ketika ta pada ngaji, pertama ta meta keredaan Allah, si keduana untuk kebahagiaan akhirat ta, karena dina selamana ta pada hidup di dunia sini. Si keteluna sina adalah untuk ta pada hilangang kebodohan, kejahilan yara dalam diri ta. Nah, si keempatna si penting untuk menghidupkan agama. Dengan ta pada ngaji, tentuna hakikat dasarna ita pada ngidupang agama. Ngekalkan agama terus mengalir, terus tetap ajan agamana dengan sebab ta pada ngaji. Ini ling ulama. Ya, ketika ta nyebut yatafaqahu fiddin, untuk ta belajar agama, ta pada pasang pada niatan. Di. Nah, hadis nyebut ya, niat sina, nah nyebut ya araq ya niatna tipaq Allah, ba Allah tipaqna. Araq ya pegawean manusia, ruana pegawean dunia, laguq niatna akhirat, akhirat mauqna. Yang pe hadis, "Innama likulli imri'in ma nawa." Tergantung niatnu. Araq dengan gawe pegawean akhirat ruana, laguq niatna tipaq dunia, bedunia mauqna. Ya, dunia mauqna. Mudah-mudahan ketika ta pada gawe pegawean akhirat, ta pada mauq akhirat, mara ngaji sine pegawean akhirat, ya mudah-mudahan ta mauq apa niat dengan niat akhirat. Ini sebagai bukana jemaah sekalian, ketika ta pada lanjutan kajian ta, awalin ya si niat, innamal a'malu binniyat. Sesungguhnya selapuq pegawean sina bergantung niatna. Jemaah sekalian, karena ita wah le bulan apa, bulan Zulhijjah, bulan terakhir tene. Deh, berkenaan dengan bulan Zulhijjah, yang ngadu firman Allah, Surat Ibrahim, kena prosesi ibadah haji sina, prosesi keluarga Nabi Ibrahim alaihi salam. Ya, jadi ake tekenang Nabi Ibrahim sina, bahkan ngonek cik sepada sembahyang subuh, le akhir, apa ngenta? Kama barakta ala Ibrahim. Rawana kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Ingetang, ya. Nah, ketika le bulan Zulhijjah, perbuatan-perbuatan haji pun ndeqne terlepas dengan keluarga Nabi Ibrahim alaihissalam. Angkan tentang Nabi Ibrahim sine, Quran surat Ibrahim ayat 37, Allah berfirman, Nabi Ibrahim berdoa, ceritanya soal dalam Al-Quran. Apa doa Nabi Ibrahim? "Rabbana inni askantu min zurriyati biwadin ghairi dzi zar'in," nyebut ya, "inda baitikal muharram." Rabbana, merebasan te he Neneq kaji. Inni, sesungguhne kaji, askantu min zurriyati, sebagian keluargan kaji, toloq kaji ya merebasan. Ya, minne min litab'id dengan ahli alat, minne min litab'id. Sebagian keluarga kaji ya Allah, toloq kaji biwadin ghairi dzi zar'in, leq lembah si sangat tandus. Bi ghairi dzi zar'in, inda baitikal muharram, meriaraq ya leq sisi Ka'bah. Ini doa Nabi Ibrahim, kena Rabbana doa. Ya, bercerita bahwasanya keluargan kaji ngene, toloq kaji leq sisi Baitul Haram, artinya leq Mekah. Berarti tene araq keluarga Nabi Ibrahim leq Palestin, yaitu Siti Sarah kanca Nabi Ishak alaihi salam. Ya, keluarga Nabi Ibrahim leq Mekah sine, Siti Hajar kanca Nabi Ismail alaihi salam. Katanya ketika nyebut Rabbana, sebuah doa, nah, anjuran leq te pada ndak lupa te pada berdoa. Ya, angkan dalam keterangan hadis, anna du'a huwal ibadah. Ya, angkan ketika te nyebut ya sine, rubin leq Idul Adha, kebetulan tiang khotib, petan tiang Al-Quran si berkenaan dengan doa Nabi Ibrahim. Ya, doa Nabi Ibrahim. Leq antara doa Nabi Ibrahim, "Rabbi ja'alni muqimas salat wa min zurriyati." He Neneq piaq kaji girang gawe sembahyang, bareng selapuq keturunan kaji, keluargan kaji girang gawe sembahyang. Termasuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini doa lengan Nabi Ibrahim alaihi salam. Yang kan dalam keterangan hadis, anna du'a huwal ibadah, bahwasanya doa sino adalah ibadah. Summa qara'a, kemudian Nabi bersabda melalui firman Allah, "Ud'uni astajib lakum." Badaqne para sahabat firman Allah sengenang, lamun de pada berdoa, ku terima doande leq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq si penting tene, araq seorang ulama aranne Ibrahim Al-A'dham. Ngarenungang ayat sine. Padahal Al-Quran ngenang, "Ud'uni astajib lakum." Lamun de pada berdoa, ku terima ya. Laguq lueq dengerne si ulama ne dengan ngeluh. Apa ngana ngeluh? Ai lah, leq te berdoa ni denger ya si Allah. Ya, mungkin lueq ite ndah. Lueq ite berdoa kadang-kadang suuzan leq Allah. Seolah-olah ite ndeq teterima doante si Allah. Ya kumbe ne, yang pene sugul ungkapan Ibrahim Al-A'dham no, ampun ngeno. Sangke makhluk no 10 araq leq makhluk no. Si pertama, araftumullah wa lam tu'iddu haqqahu. Parane diq nengenal Allah, laguq ndeq negawe hak-hak Allah. Taoqne Allah ngene. Laguq ndeq negawe hak-hak Allah. Misalne, ndeq ne sempurnayang sifat-sifat Allah. Jadi kedengan si ngene modelne sine, merasa ndeq ne tedenger doane si Allah. Karena ia ngenang, "Araftumullah wa lam tu'iddu haqqahu," ia ngenang taoqne Allah, laguq ndeq negawe hak-hak Allah nom. Nah, sekarang kita baca ayat, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Ibadah julu ampun ngendeng. Ibadah ampun ngendeng. "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Ndaq balik ya. Ndaq ne "Iyyaka nasta'in wa iyyaka na'budu." Kebalik ayat. Lueqan ngendeng bareng ibadah. Ibadah julu. Yang penana "Wa lam tu'iddu haqqahu." Ya sino ndeq negawe hak-hak Allah. No. Ini apa negirang merasa dengan sino ndeq nedenger doane si Allah. Pertama. Si keduane no, "Idda'aitum hubba Rasulillah wa taraktum sunnatahu." Si keduane sino, parane diq cinta leq Nabi. Ya, cinta ibu-ibu leq Nabi. Bapak-bapak cinta ke leq Nabi. Cinta ndih. "Wa taraktum sunnatahu," laguq tinggalangne care Nabi. Cajar si Nabi. Contohne, Nabi badaq dalam hadis riwayat Abu Daud dengan sahabat Ibnu Abbas, apa sabda Nabi? "Al-mas'alatu an turfa'a yadaik hadzwa mankibaik." Apa artinya? Lamun de pada bedoa dengan Nabi, angkat timanda. Nara bedoa nonong ku ni mama. Yang pernah nganu? Ya, yang pernah ketika ane bedoa dia ngangkat tima, bareh ngeluh ya. Nah, contohnya ente bedoa, dia dah nerima ya si Allah kan manu. Ya, idda'aitum hubba Rasulillah wa taraktum sunnatahu. Ya cinta leq Nabi, maran diriqne, laguq tinggalane care siq ajarne si Nabi. Nabi ngenang al-mas'alatu an turfa'a yadaik wa hadzwa mankibaik. Hadzwa mankibaik ngena engkah ite, maka-maka ngangkat tima lewat otak. Nah, mah. Ai lah, ha? Ninggalan dah mesti cara ni. Ndih. Ini yang keterangan Ibrahim Al-Azam. Ya, jadi dengan si ngeluh, merasa doa ni terima sina, si kedua, paran diri na. Ya cinta leq Rasulullah, laguq tinggalane cara Nabi. Leq antarane, ketika ne bedoa, ndeq ne ngangkat ime. Si keduane, tetu ye bedoa, laguq pertama dengan hadis, "Idza shalla ahadukum falyabda bitamdij rabbih." Lamun de pada bedoa, ngangkat ime, muleang baca bismillah. Wassana'u alaih. Setelah de baca bismillah, ampuq de romboq ye si alhamdulillah. Suahan de baca alhamdulillah, summa yusalli ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ampuq de baca selawat. Summa yad'u ba'du bima syaa, setelah hane sino, ampuq teendeng apa si teendeng. Araq dengan bedoa, langsung ngendeng, ndak araq pembukaan. Nah, ini langan mun tapal hadis ini, jemaah sulik ne gitaq te dengan bedoa sino, ndeq ngene carane ya salah, keliru. Apa langan standarne penjelasan dengan agama. Tiba-tiba ngendeng. Padahal yang Nabi ente, lamun de pada bedoa, muleang si bismillah. Suahane sino terus baca hamdalah. Wassana'u alaih. Suahane sino de baca selawat. Akal yang Nawawi, sai si bedoa lamun ndaraq selawatne, ya ndeq ne doane bareh di akhirne, ndaraq selawatne, ini terhijab doane. Ndeq ne bu sampai tipala ling An-Nawawi. Harus naraq selawatne, baik di awal doa ataupun di akhir doa naraq selawatne. Suahane beselawat, terus ampuqne, yad'u ba'du bima syaa, beruq teendeng apa si te pada endeng. Nah, cara nu. Nih, yang pada sebut yang nang, lueq dengan nang cinta leq Nabi, laguq tinggalane cara si badaqne si Nabi. Bahkan ada sahabat, ngena Nabi ente qila ya Rasulullah, sahabat, "Ya Rasulullah," ngena, "ai asma'ad du'a." Hai Rasulullah, lembe toq kaji bedoa paling terdengar doan kaji si Allah. Lembe, piran waktune? Jawabne si Nabi, "Fi akhiril lail, jaufil lail akhir." Pertama, lamun de bedoa setelah de selesai sembahyang tahajud. Nah, lah ibu-ibu kan tahajud, selesai sembahyang tahajud doa. Ini paling terdengar doante si Allah. Si kedua nasina, fi duburi salawatil maktubah. Ndeq temu sembahyang tahajud malen, nengke wahte sembahyang zuhur bedoa. Duburi salawatil maktubah. Ya. Ini paling terdengar doante si Allah. Sing badaq ite, Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ketika ne ketuanin, ya Nabi ente si sahabat, mbe toq kaji bedoa, paling terdengar doante si Allah. Jawabne si Nabi, fi jaufil lailil akhir, leq terakhir sembahyang nu tahajud nu. Si kedua nasina, fi duburi salawatil maktubah, setelah te selesai sembahyang si lima waktu, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, atau setelah Jumat kena kewajiban te si mama bedoa, wah, masih tene dengar. Maka lamun te jaq sembahyang kan ndaq te pecat-pecat bedoa, ndih, zikir, ampuq pada bedoa. Ini hadis riwayat Tirmidzi. Menurut Imam Tirmidzi, sanadun sahih, ngena sanad hadis ini sahih. Ini hadis sahih, ling ulama hadis taranin Imam Tirmidzi. Ya, kena kendak te ngeluh, enalai te ngeluh ini, wah penyebabne sepurune ling ulama Ibrahim Azam. Tapal ya. Si ketelune sino qara'tumul Qur'an walam ta'malu bih. Yang baca-baca ya dang Qur'an laguq ndeq ne amalang ya. Yang baca-baca ya. Ndeqne paham mara, engkah ne ngapal Quran, laguq ndeqne paham kenene mara bahasa. Ini wah tasebut siq Nabi, langan lapang elaq akhir zaman, lueq dengan hafal Quran, laguq ndeqne paham Al-Quran. Ya, kadang-kadang hafal Quran, laguq dengan toaq keto-kete jama-jama doang kan ndeq ngerti. Seharusnya mun kita Siti Aisyah, ketika ne ketuan ini ya, si mbe akhlak Nabi Quran. Dengan si baca Quran, dengan si paham Quran, seharusnya lebih baik akhlaknya. Karena Quran ini akhlak Nabi. Ketika lueq dengan ngapal Quran laguq lain, akhlaknya ini Quran kadang-kadang dah. Ndeq, ini aku pada dengan ngeluh. Ya kumbe nampa ngeluh karena ya sering baca Quran lam ta'malu bih, laguq ndeqne amalang ya. Akhadtum ni'mata rabbikum lam tashkurulah. Ya tetep bilang jelo ne ngelorang nikmat Allah laguq ndeqne tao bersyukur. Nyampe payu girang ne merasa ndeqne denger doa no siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini ya penjelasan leng Ibrahim Al-Azam tentang apa tene? Tentang dengan si girang ngeluh no. Ya, parane doane sino ndeqne teterima siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal apa nyebut ya Quran sendiri ngenang ud'uni astajib lakum. Si kalimane sino setan musuh ngena laguq ikutin doang setan. Ngetang ya, si suruq ni temusin siq Allah setan, ndak musin batur teh. Ya, ndeq naraq ayat hukum ngenang musin batur ndaraq. Si araq sino setan no jadi musuh nyata. Piaq e jadi musuh, ndak bersahabat kance setan no. Ya, ndak bersahabat kance setan. Si keenemne sino pamele tame surga, laguq ndeqne gawe pegawean surga. Yang tiang beketuan, ibu-ibu mele tame surga, insyaallah selapuq tene mele tame surga. Kita beketuan mele tame surga, laguq ndeqne gawe pegawean surga. Mbe pegawean surga? Ngaji pegawean surga. Sembahyang pegawean surga. Maka Nabi ngenang, "Kullu ummati dakhalal jannah illa man aba." Selapuq umatku tame surga kecuali si ndeqne mele. Araq dengan anjani ndeq mele tame surga lueq. Ndeq, lueq. Bareh kesemendakwah, kareng pirang menit ini. Bareh le masjid, ngebang, nanggore tipaq surga. Hayya 'alas shalah, silaq pada sembahyang. Laguq ndeq mele sembahyang, dengan ndeq mele tame surga. Heh? Dengan ndeq mele tame surga. Ngaji, jalan ke surga. Apalah sabda Nabi, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Sesi ngelekaqang nene lalo ngaji, temudaqang jalan tipaq surga. Ngaji, ndeqne mele ngaji. Sembahyang, ndeq mele sembahyang. Puase, ndeqne puase. Ngetang jemaah mun nyebut puase, akhirin bulan Zulhijjah siq puase, sambut bulan Muharram siq puase. Tanggal 1 bulan Muharram, sambut siq puase. Penutup bulan Zulhijjah, sambut ya siq puase. Kita berusaha jemaah. Nggih. Jadi ketika akhir bulan Zulhijjah ne, tersambut akhirin siq puase, dateng bulan Muharram tanggal 1, sambut ya siq puase. Hah? Kan jalan-jalan surga doang ini, nggih. Laguq lueq dengan mele tame surga, laguq ndeqne gawe pegawean surgane. Bengumbe kanggo ne. Yang pada girang ngeluh. Ngeluh ya parane diriqne, ndeqne tedenger doane siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lueq dengan ngenang belindung, bareh sembahyang, salam-salam dengan ulama, "Assalamualaikum, Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah." Assalamualaikum berkiri, "Allahumma inni a'udzubika min sakhatika wan nar." Beri jauq lengan neraka. Ya, mele jauq lengan neraka, ndeq mele tame neraka. Laguq apa? "Wa ramaitum anfusakum." Laguq ie penyeburang diriqne. Ie loncat neraka. Ie ngenang ndeq mele tame neraka, laguq ie namang diriqne mate neraka. Apa kenane? Bareh dateng montor, Araq deket bale jok kulkas, beneng ate no. Yang pemenang ngaji leq, ape kenenar api? Ape aran api? Mbe hakikat api? Bahasa Arab nar, neraka, nar, api. Ape aran neraka? Ape aran api sine? Pendet api, nyalan api. Ape hakikat api? Panas. Setiap ne panas, ndaq kedeparan di tempat surga lon. Ya, jadi lamun araq dengan berkelebihan sari, insya Allah, panas ate no, neraka no, hati-hati kin. Ya, araq mare bahasa agama hasut. Hasut sine sifat ndeq demen mare bahasa no. Araq hasut, hasut ini kan sifat mazmumah. Ya. Engka mun te mele tame surga, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, tenang, jiwa yang tenang. Kena Al-Quran ini, ya. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ini jiwa si tenang. La ilah. Yang pada kenal dalam muda ngaji, dan Nabi ngena panas, ndaq sade ate no panas. Sai-sai mate dalam keadaan panas ate no, bahaya kehidupan ne sino. Tapi hakikatnya neraka, neraka, la ilah. Memang sebutnya ya araq parang panas neraka jahanam. Ya, macam-macam neraka sino. Ya, laguq panas, api panas, panas no ino wah tarani neraka. Karena sade diri te panas. Ya gawen te ngaji. Nah, ya gawen te ngaji, lamun araq dengan lebih lengan ite ne tesyukur. Jemaq suleq ne baraq toq te nyinggaq berotang, kira-kira syukur araq. Anu kan deh. Nah, ndaq sade ya panas. Ake to aran api. Yang kan keterangannya, "Idda'aitum najata minan nar, wa ramaitum anfus." Iya ngenang, kujaoq lengan api neraka. Laguq bilang jelo, bilang kelem, ndeq ne mele sejuk ate ne. Ya panas-panas doang, belangan temu surga. Ya, jadi ate no tenang, kan deh. Mudah-mudahan mustikatan nafsu no, nafsu keempat, tau te nafsul mutmainnah. Ingetang araq nafsul amarah, araq nafsul lawwamah, araq nafsul mulhamah, araq nafsul mutmainnah, araq nafsu radiyah, araq nafsu mardiyah, araq taranin nafsul kamilah. Paling tinggi nafsul kamilah. Laguq insyaallah lamun nafsul mutmainnah wah level aman wah tau te ni insyaallah. Karena ya panggilne si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keruan-ruane. Ni ibu-ibu tang mune nanu kecik pasti wah ya mbarane. Pasti wah ya araq anu-anu wah ino lamun ruan ngono, ya. Laguq lamun sina mutmainnah ni, apalagi nafsu radiyah, ndeq tetoq ruane susah seneng, ya pade doang, seneng doang. Padahal susah seneng doang. Ya arane nafsu radiyah kance nafsul mardiyah arane. Nggih. Angkatane ketika te nyebut doa sine, leq antarane, mudah-mudahan sebagai obat dah ini. Araq Nabi ketika ne tame leq masjid, gitaqne dengan ne doang tone leq masjid ne. Kenaqne si Nabi, "Bekang kide doang te ngumbe pade leq masjid?" Jawab ne si sahabat, "Ya Rasulullah, kenjekan tiang susah ini kan, tiang susah ini kan." Hah? Ajarne si Nabi terus doa. Apa doane sine? Mun de susah, ne de amalang. Mbe ya, "Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan, wa a'udzubika minal ajzi wal kasal, wa a'udzubika minal bukhli wal jubni, wa a'udzubika min ghalabatid dain wa qahrir rijal." Sarine obat si Nabi, ya doang kita leq masjid. Kalau masjid doang, tiang susah doang ini. Ne obatne ngene. Apa obatne? "Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan." Mare bahasante, "Ya Allah, ku berlindung kepada Engkau lengan susah bareng sedih." Sukacita, hazan, sedih. Maka Nabi ente sine taun ketika ne wafat Abdul Muttalib kance Siti Khadijah, aranine Amul Hazan. Taun sedih, taun duka cita. Ya, taun duka cita. Ini obat sade si Nabi. Ketika sade ya, gita-gitane seminggu 2 minggu dari iti wah. Dari iti sahabat no. Ya, sadene obat si Nabi. "Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan, wa a'udzubika minal ajzi wal kasal." Ane jari penyakit ne kasel. Apa ti kasel? Males. Rasa malas ini luar biasa, ya. Wa a'udzubika min ghalabatid dain wa qahrir rijal. Sariqne obat siq Nabi. Ya doang kita leq masjid. Kalau masjid doang, tiang susah doang ini. Ne obatne ngene. Apa obatne? Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan. Pada bahasante, ya Allah, ku berlindung kepada Engkau dengan susah bareng sedih. Sukacita, hazan, sedih. Maka Nabi ente sino taun ketika ne wafat Abdul Muttalib kanca Siti Khadijah, aranina Amul Hazan, taun sedih, taun duka cita. Ya, taun duka cita. Ini obat sade si Nabi. Ketika sade ya, kita-kita ne seminggu 2 minggu dari iti wah. Dari iti sahabat no. Ya, sade ne obat si Nabi. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan. Wa a'udzubika minal ajzi wal kasal. Ane jari penyakit ne kasel. Apa ti kasel? Males. Rasa males ini luar biasa, ya. Engka mun te males-males, ini wah tendeng tipaq Allah. Mudah-mudahan ndaq terjadi dengan males, ya, terjadi dengan rajin. Ndaq terjadi dengan lemah, merasa lemah, terjadi dengan kuat. Al-ajzi wal kasal. Ini ajaran Nabi tipaq sahabat. Ini tentang apa? Tentang doa. Le dalam Quran surat Ibrahim ayat 37 sini tentang Nabi Ibrahim alaihi salam. Si keduana masih berkenaan Nabi Ibrahim. Insyaallah, mun dengar ayat sini, rubin khutbah Idul Adha, pasti kadang-kadang bacanya si khotib. Apa ngena? Falamma balagha ma'ahus sa'ya. Qala ya bunayya inni ara fil manam anni adbahuka fanzur madza tara. Qala ya abati if'al ma tu'maru satajiduni insyaallahu sabira. Maksud ayat sini bahwasanya Nabi Ibrahim sini perintah nasi Allah nyembelih dengan Nabi Ismail. Lagu apa ngena? Ya bunayya inni ara fil manam anni adbahuka. Maka waktu tiang khutbah Idul Adha ini masih kadun tiang. Lagu jelasang tiang nang apa? Bapak-bapak nengke ikutin Nabi Ibrahim. Bapak-bapak masa kini. Ya, mbe ya sina? Coba Nabi Ibrahim kena perintah Allah, fanzur maza tara. Ulaq ya dialog kanca bijana. Ya, dialog julu jelasane bijana. Fanzur maza tara. Hai Ismail, perintahne si neneq nyembelih side ngene. Coba ngumbe pendapat de. Fanzur maza tara. Ya. Ulaq ya pendapat julu. Lagu anak saleh. Ya abati if'al ma tu'mar. He mami ngene keh gawe wah apa si perintahne si Allah. Artine itene nengkene ya teidupang komunikasi bicara kanca anak jarine. Penting sebuah pembelajaran. Deh, lagu tene berkaitan ya tentang kurban sebenarnya tene. Alhamdulillah. Ya kurban sine secara umumne sine toladan te sifat kehambaan Nabi Ibrahim kanca Nabi Ismail. Sifat kehambaan. Ya, artine agama nu leq atas galene ten. Ya, hatta sembelih Ismail, agama nu toloqne paling atas. Karena perintah Allah. Walaupun bijana sendiri, kena anni adbahuka. Sebuah toladan. Akan kita pun hukum Allah nu leq atas. Ya, Nabi ente pun leq ketika ne kanca Siti Aisyah Hafsah. Waktu nengeno Nabi ente ngenang, "Ya Rasulullah, kan kes, apa arane, baune muludeng." Nabi ente sino girang harum-harum jemaah sekalian. Lagu araq yang nginem magofir aranne. Magofir sine sesuatu si manis lagu yang mambu. Magofir sine. Waktune Siti Aisyah padahal cemburu. Dia salah satu istri Nabi aranne Zainab binti Jahsy. Ye cemburu, kena Nabi ente kanca Siti Hafsah, ngena Nabi, "Ya Rasul, kan de nginem magofir?" "Ndeq, Nabi." Nabi ne, "Wah, ku nginem madu." Tetu ye nginem madu. Lagu tetep ne kena ya, si Siti Aisyah, "Ndeq ne madu, ne magofir," ngena. Kah, lamun ngena aja, "Wah, ku nginem madu," leng Nabi. Nah, ketika nang wah ku nginem madu sine, tegurne Nabi ente si Allah, lurusangne, Ya ayyuhan nabi, hai nabi, lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajik. Bekandah haramang sesuatu si halal gara-gara akhirnya seneng seninaqde. Maraq bahasane hukumne atas. Atas segalane, ndaq ne gara-gara seneng de seninaqne sine sesuatu si halal haramangne, lurusangne ya. Ini sebuah pelajaran leq Nabi Ibrahim. Nah, teperintah ya, hukum sine leq atas segalane hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kali ayat sine sebuah perjuangan, nggih. Minta kita dalam Al-Quran, weq gati perjuangan-perjuangan lekan Nabi Ibrahim alaihi salam. Termasuk ketika membangun Ka'bah sine, ngangkat batu, ya jari, apa lengne Nabi Ibrahim bareng bijane, "Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim." Ka'bah si to dengan tawaf. Ketika ne jari, bingung Nabi Ibrahim, teh leq Jabal Kubes, "Ya Allah, ku ngumbe malik sine?" Perintahne si Allah, "Wa azin finnas bil haji ya'tuka rijalan." Di Jabal Kubes no berdoa suruq dengan berhaji. Ya, suruq dengan berhaji ketiq maraq bahasan. Ya, ketika ne perintahne sine, ya, pada dalam ayat sine nang dateng dengan berhaji lengan negeri-negeri terjauh. Ngadu jalan kaki, bahkan ngadu kendaraan-kendaraan yang kurus lengan negeri terjauh. Maka mun te berhaji lah ilah dengan Afrika, dengan Eropa, dengan Asia, ai lueq model gitaq teh. Ya. Kenapa teh? Karena pengendeng lengan Nabi sai, Nabi Ibrahim leq Jabal Kubais. Noh. Sehingga dengan apa kehendak Allah, selapuq suruqne, selapuq denger ya, bahkan sampai janin-janin, ya si jawab seruan Nabi Ibrahim sambil ne bejawab ngenang, "Labbaik, Allahumma labbaik." Yang penanjuran dengan si tama tipa Mekah berhaji harus membaca talbiyah. "Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda." Ini apa tene? Toladan masih lengan Nabi Ibrahim alaihi salam no. Nggih. Nah, ketika tenyebut ayat sini, keluarga si teikutin memang harus keluarga, ya, keluarga angkun kehebatan, kesabaran, keikhlasan lengan Nabi kami si meme. Lamun si nine no ba Siti Hajar no, ketabahan no. Ya. Coba baca ayat no, biwadin ghairi zi zar'in. Apa artinya? Lembah si gersang. Waktu ne tono Siti Hajar bareng Ismail, bilinne si Nabi Ibrahim, enggak sekeq ketuan Nabi Ibrahim. Apa ngene? Hei Nabi Ibrahim, ida nyuruq kami tene leq Mekah sine, kemeleq deke atau kemeleq Allah? Enggak sekeq jawabanne kemeleq Allah. Tenang Siti Hajar no. Keh uleq wah akeq nengen. Ya, kena min sine dua tau keluarga Nabi Ibrahim, pertama leq Palestin, si keduane adalah leq Mekah. Si leq Mekah ne Siti Hajar kance Nabi Ismail alaihi salam. Deh, mudah-mudahan ibu-ibu, pesen Nabi ente leq dengan nine sine, pertama, khairun nisa, sebagus-bagus dengan nine, sabda Nabi, man iza nazarta ilaih yasaratka. Lamun pantu si dengan meme seneng ya mantu ya. Sebagus-bagus dengan nine ni. Kan ba lamun Siti Hajar ni ba, wah, luar biasa ketabahan, kesabaran. Ne dua-dua tinggalangne laguq tenang ya leq apa sekitar Ka'bah no. Ya, mudah-mudahan ite ibu-ibu tiang ba ne tabah, ndih kuat ne mare Siti Hajar alaiha radhiyallahu ndih nini. Jadi mudah-mudahan. Nah, nengke karena ite wah ginte berakhir leq bulan Zulhijjah, ginte tame leq bulan Muharram sekeci. Ndih, bulan Muharram ne tahun apa arane hitungan pertama leq bulan Islam. Yang dalam Al-Quran, "Inna iddatasy syuhur indallah isna asyara syahran." Nah, nyebut ya, sesungguhnya hitungan bulan di sisi Allah sine lueqne 12 bulan. Katahan 12 bulan, ini bulan terakhir, bulan Zulhijjah. Karengan seminggu ginte tame leq bulan baru, bulan Muharram. Jadi bulan Muharram ne tahun baru hijrah, siq netapang ie sine adalah sahabat Umar bin Khattab. Ie kumbeqne kan ndeqne leq bulan Rabiul Awal, kan ndeqne leq bulan Rajab, kan ndeqne leq bulan Ramadan, kan ne piaq ie leq bulan Muharram. Ya, tene awal tahun Islam sine. Jelas sine si sebenarne sine adalah sahabat Umar bin Khattab sebenarne. Ye no, ye ndih. Laguq lamun tegitaq tene, ya kumbeqne hijrah sine penting, ya, karena waktu Nabi ente bedakwah leq Mekah, yen tekanggo berande-ande, yen tekanggo berande-ande, yen hanya leq Mekah, sang ndeq tedait Islam. Kan niniq Nabi ente bedakwah leq Mekah, niniq dengan Madinah no lueqan sedu. Nah, model. Ya, yang dalam Al-Quran, "Walladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah." Dan orang-orang yang beriman, dan orang-orang yang berhijrah, dan orang-orang yang berjihad di jalan Allah. Ini dengan Mekah no kenen. "Walladzina awaw wa nasaru," dan orang-orang yang menyiapkan tempat tinggal, "wa nasaru," dan orang-orang menolong. Si kenene dengan Madinah no kenene. Yang pernah sebut tene hajaru, hijrah. Makna hijrah no meninggalkan. Makna hijrah no menjauhkan diri. Makna hijrah sine berpindah tempat. Hijrah. Makna hajaru dengan si hijrah. Angkan mun jemaq nengke masih tahun 1143 hijrah. Karengan seminggu tame ite leq tahun 1144 hijrah. Ini sebuah renungan, berarti wah bertambah usiane itunganne, ndih. Mene bertambah usiane ba, dengan Al-Quran ngenang, "Minhum mayyantazir," ginte nunggu jadwal, ginte panggil siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Laguq tene si ndeqman tepanggil ba, tetaoq juru makna hijrah. Ndih, makna hijrah no meninggalkan, makna hijrah no menjauhkan diri, makna hijrah no berpindah tempat. Jari bagian sebab ampune hijrah araqne siksaan. Kumbeqne ampune siksa gara-gara penyebaran kalimah la ilaha illallah. Jadi siksane para sahabat. Sahabat-sahabat Nabi siksane. Nah, kan ite tene tepade jagaq kalimah sine. Terus kumandangang. Terus suarayang kalimah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ndak sade redup. Ampo sebab Nabi ente hijrah no salah satune sine dengan Mekah no seolah-olah ndeqne demen kalimah la ilaha illallah. Bahkan araq riwayat sopoq sahabat, mun ndeqne Abu Zar atau Abu Darda, ngene leq peken baca kalimah la ilaha, bolo-belekne be babak belur ye. Waktu ne baca kalimah la ilaha illallah. Artine ite sine perjuangan kalimah sine ndak sade ie redup. Apalagi nejeraq dengan baca ye. Terus tesuarayang melalui azan-azan, melalui zikir-zikir, ndak sampai neredup kalimah la ilaha illallah. Yang pe dalam agama, yang pe naraq hadis, ya, lengan sahabat Umar bin Khattab, ketika Jibrail beketuan tipaq Nabi singenang, "Ya Muhammad, akhbirni anil Islam." Hai Nabi Muhammad, cerita tiang tentang Islam. Yang perjawab si Nabi, Islam sine an tasyhada alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Islam sine adalah dengan si terus-menerus ngucapang, si terus-menerus nasdikang kalimah la ilaha illallah. Yang pun mun te nyebut Islam, ya mudah ndih. Lamun nengke Islam nengke, Islam nengke no pakaian. Lamun tegitaq dalam kitab laeq, aranne kitab Masailah aranne. Be kitab Masailah no alamatu tanda Islam, Tande Islam seno empat. Amun ke tande nengke, napa topong wah Islam ngate. Ni lamun ina, lamun bejilbab wah muslimah wah yang. Eh? Lamun ulama laeq dalam kitab Masailah, tande Islam no empat. Pertama, merendahkan diri sesama Islam. Terendahang dirite pade Islam. Ini tande Islam. Mun ndeqne ngerendahang diri, nah, artine dengan sine ye ngeremehang pade Islamne, berarti ndeq araq tande Islam dirine sine. Ya. Terus si keduene sine suci lidahne lengan kata-kata dusta. Tande dengan Islam ini. Berarti lamun girang berbohong, hilang keislamanne. Artine tene dengan Islam sine ndeqne kanggo berbohong. Ini kena. Pada kami pila, lueq dengan betopong laguq lah nungkulang doang mah, katanya. Ya. Ini ulama laeq luar biasa. Ketika nyebut tande Islam sino empat, rendah diri kepada sesama Islam. Ndaq ngerendahang pade Islam. Si keduene sine jaga lidah dengan kata-kata dusta. Memang dalam keterangan hadis, nggak telu taoq tekanggo ngene, bau te sekeci araq kebohongan. Di antara dengan metu peperang, araq tene ngene. Karena peperang siasat sine ngene nyebut ya. Si keduene sine, ketika dengan gin ngilangang nyawa, ini juga araq tene. Si ketelune sine, ketika dengan meme sine, akeqne seneng seninaqne. Banggo de bohong. Enak kena ite ngenang bagus ke periapane, bagus dah kan kurang-kurang bagus, nah, padahal ite berbohong ndak ada masalah. Ya. Selain dengan sine, ndeqne kanggo. Tande Islam ini berarti lamun girang berbohong, la ilah, bembe kite Islam. Luar biasa ulama laeq, ya. Aku lamun nengke aja la ilah. Sono betopong yo, hai, sono betopong, terus bejenggot, terus takwa. La ilaha illallah, ya, nah, deh. Luar biasa ulama laeq. Mudah-mudahan ada kombinasi. Dia kombinasi sine, topongne tetep, ne bejenggot, terus ne betakwa. Laguq apa? Tetep merendah sesama Islam. Si keduene tene tetep ne berkata apa adanya, jujur. Kan luar biasa ne. Kombinasi antara pendapat laeq kance pendapat nengke. Dalam kitab Masailah. Si ketelune suci perut lengan haram. Berarti lamun araq ite kedakaq te becopong laguq haram doang te melai lah. Nah, ini kan aneh, ya. Bahkan dalam doa sine, salah satu penyebab doane ndeq diterima karena ie teme makanan haram. Bahkan ada sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas sarana, nah, Nabi ente, "Ya Rasulullah, coba ene tipaq Allah ngumbe carang kaji akeqne ijabah doan kaji." Jawabne si Nabi, apa nyebut ya? Bagusang makanande. Artine teme tipaq tiang te sine, nah halal lah, ya. Nah halal teme. Bahkan lamun teme haram, araq selukmah doang, araq sesuap ngene, selama 40 jelo, ndeqne teterima doane siq Allah. Makanya ketelu ne sebutne si ulama dalam kitab Masailah, tiang te sine nah haram. Apa nane? Tiang te sine nah bebas dengan sesuatu si haram. Nah, suci dengan tiang te dengan sesuatu si haram. Kan dengan si lahir bersih tiang baca riwayat, maraq misal Syekh Abdul Qadir Jailani, maraq misal Imam Bukhari. Imam Bukhari sine, paling ibune sine selama engku hamilang, selama engku ngandung Imam Bukhari, setaoqku aku ngene, ndeq kuah ngaken sesuatu si samar, apalagi si haram. Samar doang dia tahu. Apalagi si haram. Ya. Ngenongkat riwayat inene si Imam Bukhari waktu ngandung Imam Bukhari sine. Angkat tande dengan Islam sine, jagane makanan. Beda dengan warok. Pada warok ini jagane mesti ndah. Yang pernah hadis ngenang, "Innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa ma bainahuma umurun mustabihat," nyebut. "Famanittaqas subhat faqad istabra'a lidinihi wa irdihi." Halal sine wah jelas, haram sine wah jelas, araq tene antara halal haram samar, la ya'lamuhunna katsirun minan nas, kebanyakan manusia sine jarang naoq ie. Misalne, yen araq telu bembeq, Telu sine sembelihne si dengan Islam, bismillah. Si sekeq no sembelih dengan luar Islam, bagusan ndaq kelorang ya kira-kira no gambaran. Gabungne ya, ndeq tao misahang ya, ya kenapa manittaqa subhat, faqad istabra'a li dinihi wa di. Sisi jaga diri dengan subhat, seolah-olah yang jaga agamane sino. Ndeq ne mele ngelorang. Angkan riwayat Abu Bakar, ketika ne leq peken ngene. Lamun ne pas leq peken sino, araq, apa arane, kios, toq dengan jual minyak senger, tungkemne idungne. Mun lekaq leq minyak senger, tungkemne idungne. Ketuan ini kan tungkem yang ngene. Subhat. Ini subhat ne sino. Bekan je, coba ku beketuan dengan Abu Bakar, minyak senger sino, apaqne beda manfaatne. Kan ndeq tenginem ya. Apaqne manfaatne, harumne ngene. Bareh lekaq kan teme harum tai idungne bareh. Ndeq ne beli ya. Sampai ngene engkun jagan. Bahkan Imam Abu Hanifah, lamun dengar cerita ngene, dengan ilang bembeqne, setahun ndeq ne ulang ngaken paq bembeq. Khawatir ya, ndaq-ndaq paq bembeq si beliangne, si inaqne, ndaq-ndaq silangne no, angkun jaga-jagane. Ya, ini besok tuah jaga sino ndih. Ampun sebut ulama leq dalam kitab Masailahne, tanda Islam si ketelu sino, jagane tianne, ndaq ne teme haram. Entah jaga belengah bawah araq usahante. Nah, si keempatne sino sebutne ya ada keterangan bahwasane suci dedirine lekan rakus kance tamaq. Rakus, tamaq. Ndeq rakus. Hai lah, bejelo kelem ndeq mentelah-mentelah. Hai, ya rakus kan. Istilah rakus ne. Tamaq lobe ngene. Mbe tamaq no? Lobe no, ye bedoe ambon, mantap be ambon dengan pun mirengaken. Tamaq lobe no. Araq ambon te, araq ambon dengan tetanggan te, ino dah miring te, masih ambon te, ya arane ite tamaq. Ya, ambon te tekelorang, kira-kira ngeno gambar. Yang pernah ulama, no ka, ite mudah nyebut Islam, nuh. Te nyebut ayat tentang inna dina indallah al-Islam. Agama si teterima si Allah adalah Islam. Nggih, kan ulama lain no, tanda Islam no tengeredah diri sesama Islam, teperjaga lidah, tetep berusaha lidah te sino tucapang si kata-kata yang hak. Ngeno. Si ketelune sino tejaga tian te ndaq ne teme barang-barang si haram. Si keempatne sino ngeno nyebut ya, ne suci awak te ndaq naraq sifat-sifat rakus bareng sifat tamak. Nah, bahkan syaratne sino Islam sino juga empat, sabar akan hukum Allah. Biar ibu-ibu, be hukum Allah, ibu-ibu tiang dengan ine suruqne ngadu jilbab sabar. Panas si otak den dih, sabar. No. Ya kenane sabar le hukum Allah. Ya, kan hukum Allah. Be hukum Allah sino dengan ine suruqne ya min jalabibihinna. Tutup dirine. Kadang-kadang ini musim panas, ya, sabar karena hukum Allah. Si keduane sino redha akan qada Allah. Senang menerima ketentuan dengan Allah. Qada ketentuan Allah, sehat ketentuan Allah, araq kedarne. Senang ketentuan Allah, araq kedarne. Yang pada sebut si ulama, nah, qada pasti araq kedarne. Setiap qada pasti bedoe kedar. Araq batesne. Yen te pada sehat, araq bates sehat te, suatu saat sakit. Idup te pun qada Allah, araq kedarne. Ndeqne selamet te pada idup, araq bates hidup te sino. Angkan te pada sabar terhadap qada Allah. Ujine te saat insya Allah sabar. Ndih. Hah? Mudah-mudahan ini sabar sini. Mun te dengar ya hadis ini, Nabi ketika naraq dengan nine ziarahin makam anakne, Nabi ngeno sahabat ini apa ngeno? "Ittaqillah wasbiri." Hai ibu ngeno, bertakwa kepada Allah, sabar ngeno. Nggak ada pesan Nabi ente. Apa lagi ibu no? "Ilaika anni walam tusib bi musibati." Mare bahasante, jadi tinih ngeno. Ide muda doang nang sabar ngeno. Karena ide ndeq ndeqne mate anakde merebesin. Laguq leq hadis no, lam a'rif, ndeqne taoq ie Nabi no. Ketika ne badaq ie Nabi lom, meridapne ketelep leq bumi no. Araq kenjekene khusyuk ngono, nangisin ape aranne anakne leq kubur sine ngono. Ngaq pesen Nabi, "Ittaqillah wasbiri." Bertakwa kepada Allah, sabar ibu ndeh ngono. Mun bahasa dengan ngem te kita, nyeriti ni kira-kira gampang. Ilaika anni leq hadis no. Kenyeriti ni ngono. Karena ide ndeq de musibah, ide mudaq-mudaq doang nang sabar. Ketika ne badaq ie Nabi, lailah ilaqne merape jani. Sahabat nine langsung pete Nabi. Langsung ngene maaf tipaq Nabi. Langsung Nabi ngenang, "Innamas sabru inda sidmatil ula." Tono toq tetokolang sabar te saat sine. Nah, araq kata nang sabar ini ba, lumun araq ini anu ane, tono tetep toq araq sabar. Ya, apakah terlaksana ongkate sing nang sabar. Nah, kan deng ulama syaratne Islam si keduene sabar, apa dan nyebutnya, teredo terhadap hukum-hukum, apa, teredo terhadap qada Allah. Sadeqne ite, apa, araq kesenengan, ya, te pada suruqne ite nyebutne seneng. Sadeqne mudah-mudahan bau, sadeqne ujanne bagus, juga te seneng luar biasa ini. Nah, sai-sai sadeqne kebaikan reda, sai-sai sadeqne ujanne bagus reda, ini ate luar biasa, wan. Ya seneng doang merebese no. Ndih, ini syarat Islam. Si ketelune sine adalah syaratnya yakin, ikhlas, tawakal kepada Allah. Ini ulama lain nak data lupa kitab Masailah no jarang baca ya no lah. Dalam kitab Masailah no. Leng ulama lain no kitab Masailah no si tawaduk no pengarang dia tok pengarang no. Sai ngarang ya. Takut neriak no nyebut, takut dia paran ya anu no payu ndeqne araq pengarang no ngene. Ya. Laguq luar biasa isi kitab Masailah no. Ndih, si keempatne syaratne sine ittiba kepada firman Allah dan ittiba kepada hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apa ti ittiba? Ikutin apa syaraq leq Al-Qur'an no, bareng ikutin apa syaraq leq dalam hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Karena itu Islam ini baino jadi pedoman. Ya, pedoman te sine adalah Al-Quran dan hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan si nyedaq Islam sine empat, pertama gawe te ndeq tetaoq ya sede Islam te. Tegawe te, laguq ndeq naraq ilmu te sede Islam te. Ya, si keduane sine diketahui tapi tidak diamalkan. Taoq te laguq ndeq tegawe sede mesindah. Gawe te laguq ndaraq ilmu sede. Araq ilmu te ndeq tegawe sede. Taoq te diriq te ndeq te bedue ilmu, laguq ndeq te mele ngaji, ne dah ye nyedaq Islam. Yang pernah sebut aran jahil murakab ngaranin ya. Bersusun dua jahil. Pertama jahil ndeq ne bedue ilmu, si kedua ndeq ne ngaji. Mun te taoq diriq te ndaraq ilmu te tengaji. Anu, ndeq laguq lamun te ngaji, araq ilmu no ndaq teparan diriq te malak ino malak. Ndeq. Ha, ake te merasa pakir doang, terus te merasa kekurangan. Ndaq ke paran ide doang ngaji, tiang tetep tiang ngaji. Bebaca ngaji, lekaq-lekaq ngaji, terus tiang ngaji. Ya, tiang ngaji ne wah, ngaji angkun ne, ngumbe angkun ne, apa aran jemaah aran jani, timuq barat, karena walaupun badan ini beda-beda anu anda. Te ngaji doang ini, ya. Nah, ini jadi ngaji sine, jemaah sekalian. Deh, angkan si salaq sine, sede Islam ne lung ulama laeq ne, dalam kitab Masailah ne, taoq ne diriq ne ndeq ne taoq, ndeq ne ngaji. Araninne jahil murakab. Besok tuah ngaji, taoq sine lekan Allah. Dengan Allah taoq sine ndih. Nah, ini yang penting sok tuah ngaji, insya Allah, karena hadis nangka dapat nuntut ilmu ngene kan nyebut ya. Berarti mun tah ngaji ngene ba sewah ya. Nun taoq sine lekan Allah Subhanahu wa taala. Mbe sede Islam nyelaq dengan gawe bagus, meradang Al-Quran, Ketika ngorbanne paling akhir ayatne, "Inna syani'aka huwal abtar." Sai-sai nyelaqne, ya abtar sino nang Al-Quran. Ya, abtar ya terputus dengan rahmat Allah. Dengan ngorban, macam-macam alasanne, macam-macam ongkatne, tedoang wah ya abtar sino. Makna abtar bahasa Arab no ngene. Abtar sino kebiasaan dengan abtar, dengan meme, misal, araq dengan ite leq enjeni, bedue ye bije misalnya balu. Lime, telu nine, lime meme. Tiba-tiba, idup nggak telu, nine doang, meme selapuqne mate, ya anak abtar. Abtar aranne sini. Maka dengan Arab, no ketika ninggal bije Nabi ente Ibrahim, termasuk Abu Jahal, termasuk Mughirah, apa ngene, tedoang be abtar no. Parane Nabi ente abtar. Ya, kumbe abtar sina, ngumbe-umbe ongkat nengeros Muhammad no ngene, ndaraq ngelanjutang agamane. Ya perjawab siq Allah ngenang, "Inna a'tainakal kautsar," saq nikmat selueq, nikmat selueq, nah, lueq tafsiranne, leq antarane sina, sadeqne Nabi ente lueq sahabat, sahabat nino nyebarang Islam. Walaupun bije Nabi ente si meme ndaraq idup, laguq lueq termasuk pepu-pepu Nabi ente sina penyebar Islam, termasuk Hasan Husain, cucu lengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yang penghibur Nabi ente terang, "Inna a'tainakal kautsar," jawab nanti ayat keteluna, "Inna syani'aka huwal abtar." Si terputus sina adalah Abu Jahal no, terputus sina bahasane. Ndih, angkane batal jemaah sekalian, Islam dengan sina lamun jeraq, mun girang nyelaq dengan gawe kebagusan. Celaqne gawe kebagusan dengan serakal, kan bagus serakal. Ida nyelaq ya mah sede Islam no wah, kita ngene. Ya, mbe dah ya sede Islam no, ruhsah amalne. Mbe ruhsah si muda-muda doang, ruhsah aran. Ya. Muda le Syafi'i, Syafi'i baitne. Ya sekat bareh, misal lamun masalahne zekatne sina. Masalah zekatne kanggo robah-robah yang ne Syafi'i sekat, pindah lain, ya ada ruhsah. Ya mete si muda-muda aranine ya tatabu'ur ruhsah. Dengan mete si muda-muda doang. Sede agamane. Ling ulama leq dalam kitab Masailah. Nah, ndih. Angkang kembali jemaah sekalian, ketika tenyebut Nabi Ibrahim, ketika tenyebut apa arane, sebab-sebab Nabi ente hijrah sino, karena ia nyebarang kalimah la ilaha illallah, ita pun juga terus tesiarang kalimah la ilaha illallah. Yang pertama dalam keterangan hadis, waktu Jibrail no Nabi ente pertama kali sebutne si Nabi rukun Islamne, antasyhada alla ilaha illallah. Tetap tiang ngadu ilmu laeq no. Lamun tena antasyhada alla ilaha illallah, kesempurnaan atau derajat dengan baca syahadat sino telu. Pertama, derajat mubtadi. Ya, si kedua, derajat dengan mutawassit. Mbe derajat mubtadi sino? Dengan si memandang daripadanya kepada Allah. Ketika te bersyahadat, pandang te ite tipaq Allah, syahadat mubtadi. Hamdi. Si kedua ne sino memandang daripada Allah kepadanya. Ya arane syahadat mutawassit. Pada bareh mun tesikir, misal bareh langsung ite nang, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Lamun tengenang ite baca ya tipaq Allah, ya arane mubtadi. Ite tipaq Allah. Padahal sisi baca agama, wujuduka dzambun, mun tepantara dosa. Misalnya, la ilaha illallah. Sai ngenang la ilaha illallah, ite. Uleqan te tipaq Allah, mubtadi. Lamun tengenang la ilaha illallah, ite ngenang apa? Si nyade ite nadilah lengan Allah. Tipaq ite, ya arane mutawassit. Ite tipaq Allah, mubtadi, araq ite, araq diriqte. Lamun Allah tipaq ite, taek ie tipaq mutawassit. Lamun pandang la ilaha illallah datengne lengan Allah, uleqan tipaq Allah, ie aranne pandangan muntahi. Ngetang, artiang ie tasyahud ino saksi mandang aranne. Ndaq ngenang-ngenang, sar-sar ndeq aranne, memandang. Pandangne ongkatne, ongkat ie tipaq Allah, ketika ne nyebut atau bace Quran ke zikir ke, diriqne tipaq Allah, ie aranne mubtadi. Lamun pandang lengan Allah tipaq ie, ie aranne pandangan mutawassit ngaran ini. Yang pernah sebut yang pertama si Nabi, "An tasyhada alla ilaha illallah." Leng ulama leq kesempurnaan empat. Pertama, ilmu dengan dalil. Si kedua, ikrarkan dengan lidah. Si ketelune, tasdikkan dengan hati. Si keempatne, yakin. Kesempurnaan dengan syahadat. Ya. Kesempurnaan syahadat si empat, ilmu dengan dalil. Si keduene sine ikrarkan dengan lidah. Hati-hati ne, rakaqne wah dengan ngene tingkatanne tetep dengan zahirang ie, ucapang ie ngadu todok. Ikrarang. Si ketelune tasdikang ngadu atene. Ape si sebutne ini atau bedante dengan si ilmu bareng ndeq. Pade bacaanne misal bareng ndeq zikir, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Ya. Pade zikirte, laguq dengan si ngaji kan, tao nasdikang ie, ini bedene. Leq sisi Allah, leq sisi manusie pade, pade kedengeranne, leq sisi Allah berbeda. Araq tao nasdikang ie, araq ndeqne tao nasdikang. Sering ndeq dengar ie, tasdikne sine ma'bud, matlub, maksud, kance maujud. Ini tasdikangne. Ketika tena la ilaha illallah, tasdikang leq atene. Ya. Araq tasdikang ngenang ma'bud, ndeq naraq siq tesembah kecuali hanya Allah. Araq ngenang maksud, ndeq naraq siq tetuju hanya Allah. Araq ngenang maujud, ndeq naraq siq araq sine siq ngaraqang ie kecuali hanya ketika dengan nyebut la ilaha. Mun bau siq lah subhanallah, subhanallah, tasdikang. Alhamdulillah, alhamdulillah, tasdikang. Ape tasdik? Benarang leq atene maksud. Ketika ngenang Allahu Akbar, tasdikang dah. Akhirnya tetemu leq keterangan, "Wailun liman qara'a wa lam yatafakkar biha." Cilaka dengan baca kalimah-kalimah thayyibah. Be kalimah thayyibah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Cilaka yang ngena walam yatafakkar biha, laguq ndeq nerenungang kenene, cilaka yang baca ya. Ya. Noling keterangan nyebut, "Wailun liman qara'a wa lam yatafakkar biha." Cilaka dengan baca kalimat thayyibah, laguq ndeq tao napakuran. Artine ndeqne betasdik isine. Mudah-mudahan ini ketika tenyebut tie tene, karena ite gin jemaq dengan seminggu tame leq hijrah sine. Nah, ini enggak sekeq ini wah lueq sebenarne, sekeq ini tepade siarang deh. Terus dan siarang, terus dan komandangang kalimah la ilaha illallah. Mun te ngomandang sine, inget teh hijrah Nabi. Tiang jane masih teinget lamun pas hijrah tipaq Madinah. Waktu tiang berhaji tahun 2009 nu. Tiang inget masih. Singatan tiang ape? Ketika kami berangkat lengan Madinah tipaq Mekah. Gin tame. Ite ngengget doang jemaah sekalian. Bengengget no, tandus. Ndih Mekah no, nengke tandus apalagi laeq, ngono kan? Ya, si bengaqang te ngumbe, si bengaqang te sine benar-benar pertolongan Allah, tapakur ini kan? Ya, pertolongan Allah, Nabi bau ye sampe tipaq Madinah. Yen lekaq-lekaq biase, mun ndeqne pertolongan Allah, ba nengke yen tegin lekaq tipaq Suralaga kan lueq kayuq-kayuq gin halangin ite. Nabi laeq ene lekaq pasti penggitan, apalagi lekaq ngadu bareng onte, bareng Abu Bakar, laguq memang benar-benar pertolongan Allah. Takjub ite. Ini benar-benar pertolongan Allah. Ino kan? Maka nengke ino nilai lueq, nilai tebit, nilai apa tahun baru sine, leq bulan Muharram sine, ya. Leq antara nino wah, Nabi nte ampun teusir, angkaq Nabi nte hijrahne sedue, araq ie makaniyah, araq maknawiyah. Makaniyahne due, tipaq Taif kance tipaq Madinah. Tipaq Taif sine, tene ngajar ite ketauhidan mesindah. Karena araq keluarge Taif, berharap Nabi tersambut Taif, ternyata apa? Ternyata pelentongne si bajang-bajang Taif no. Laguq Nabi nte sabar, ndeq ngelawan. Kan hikmah araq. Nah, ndeq, hikmah no. Ya, kumbeq napa dengan no? Merebasene tauhidul af'al. Ya kan? Paham? Beliau sangat memahami, karena ia memang lengan ajarannya tauhidul af'al. Maka terkenal doa Nabi nte ngenang, apa nyebut ya? Ya Allah, ampunin ya, karena ndeq neman taoqku masih ngena. Yani ite mina kena bengelawan ite ini. Ite. Hah? Yani ite ngelawan ite. Yang pelentong ite pasti melentong ite. Laguq Nabi nte no balesne side, "Allahummahdi qaumi," ngene, "wa innahum la ya'lam." Ya Allah, sade ye petunjuk kena ndeq neman taoq kaji masih. Kan sebuah pelajaran penting ini. Nilai dengan hijrah Nabi nte sine. Ndih, ketika nilai Madinah pun Nabi nte sine bangun tempat ibadah masjid. Masjid Quba bangun si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Robahne aran Yasrib no ngedu Madinah Al-Munawwarah. Madinah artinya kota, Munawwarah artinya percaya. Wah pira wah ne? 143 taun ne wah dengan hijrah Nabi nte sine. Ya, kadi sebuah nilai. Kumbena endah, nah, jemaah, mulai dia tanggal 1 Muharram. Ndeq nengenang tanggal 1 September puasa ndeq, kecuali kebetulan. Lamun ada kebetulan ke tanggal 23 Zulhijjah sekaligus tanggal 23 Juli. Pada ya nengke ini. Ya. Laguq ibadah no si suruq ne ite 13, 14, 15 Muharram, Sofar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Syawal, Zulqa'dah, kance Zulhijjah, Zulhijjah no ndeq. Ah, tene je suruq ne tene 13, ndeq ke 13, 14 bulan Januari, ndeq nengena. Muharram. Puasa te 13, 14, 15, puasa hari putih no. Yang perlu no bulan Muharram no jemaah sekalian kan, kangan ginte nunggu ya jemaah tanggal pira, jelo apa jemaah taoq ne tanggal nah puasa. Ingetang deh, akhirin akhir taun ne si puasa Zulhijjah ne, awalin bulan Muharram tanggal 1, te berusaha ndah puasa. Jemaah kita ya tanggal 1 Muharram ya puasa sambut ndih. Akan tanda cara ente ndah terus idupang kalimah-kalimah tauhid, berarti ite njuk dirite leq hijrah Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kumbeq Nabi ente te sine ya karena ye negaqang kalimah la ilaha illallah. Nah, kan mun te la ilaha illallah, ndak lupaq ndah Muhammad Rasulullah. Mun ngenang Muhammad Rasul sekeciq ini ndih. Muhammad Rasulullah sine leq ulama ubayyinu li ghairi lain, bedayang ye ngenang ulama. Ubayyinu li ghairi, nyatayang bagi lainne. Mun te ngenang Muhammad, Muhammad mbe? Ndeqne Muhammad bin, ya, ndeqne Muhammad Abduh, ndeqne Muhammad bin ini, Muhammad si mbe? Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Wa ubayyinu li ghairi. Nyatayang bagi lainne deng ulama, badai tenjelasang, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Apa ngena? A'lamu, aku ketahui. Wa a'taqidu, dan aku iktikadkan. Wa ubayyinu li ghairi, ngena, aku nyatakan bagi lainnya, anna Sayyidina Muhammad bin Abdullah abduhu wa rasuluh. Ya, si tenyatayang no Muhammad bin Abdullah. Abduhu wa rasuluh, yaitu hamba dan rasul Allah. Sadiqun, ini penting ini. Sadiqun fima akhbarahu, benarang apa si badaq ne ite. Dua tene, taoq Nabi ente bareng taoq ajaran. Amantu bir rasul wa bima qalar rasul. Leq ulama sadiqun benarang ape siq dateng dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mbe ya, pertama, enggak telu contoh terakhirne, kana Rasul sallallahu alaihi wasallam, idza insarafa fi sholati, istaghfarallah salasan. Nabi ente, cerita sahabat, lamun selesai sembahyang, istaghfarallah, istighfar telu kali, benarang. Ikutin. Ya, benarang, bareng ikutin, bukan hanya benarang, tapi ikutin. Maka bareh ite, jeraq ite pade sembahyang, ndaq lupa istighfar. Istaghfarallah salasan. Nabi ente istighfar juq ye telu kali. Telu kali nembaca astaghfirullahalazim. Araq keterangan dah dengan riwayat Muslim, qala Walid al-Auza'i. Walid beketuan Imam Auza'i, kaifal istighfar. Ngumbe caran kami baca istighfar? Atau mbe lapat istighfar? Jawabne siq Imam Auza'i, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Maka lamun tengenang astaghfirullah, ite ngedu pendapat Imam Auza'i. Lamun hadisne jane, astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Angkan Imam Nawawi ngenang, lamun tenang astaghfirullah, istighfar pendek. Istighfar sedangne, astaghfirullahalazim. Istighfar panjangne, astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Sayyidul istighfarne jane, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka. Ino ye sayyidul istighfarne. Penghulu istighfarne sine. Ye paling merebase, paling tinggi istighfarne, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani. Ye aranne sayyidul, mana sayyid ino penghulu sekalian istighfar. Jadi arane sodikne benarang, betul abduhu wa rasuluh. Ape siq dateng dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dih, baik kene siq akalte ataupun ndeqne kene siq akalte, lamun wah benar dengan Nabi, sadiqun fima akhbarahu, tepade benarang ye. Misal, iza al-abdu iza wada'a fi qabrih. Sai-sai ite lalo tipaq kubur, wa tawalla, wa dhahaba, lalo ule ite. Ape yang keterangan hadisne, dhahaba ashabi, hatta annahu liyasma'u qar'ani alihim, lamun de lalo aneng kubur, ule de sine dengerne lampak nen sandal de siq dengan si mate ino. Siq badaq ite Nabi. Sahih ine dengan sahabat Anas bin Malik, riwayat Imam Bukhari, lamun de tipaq kubur ngene, ya. Ketika tekubur, uleq side dengerne lampak nen de dateng siq dengan si mate, uleq de dengerne dah ye, siq dengan si mate no. Ye kenene tene tebenarang ape siq dateng lengan Nabi. Ndak dah. Ndeqne temakal, masaq dengan mate denger sandal teng. Bahaya kata-kata ini. Hah? Sering dengan ngeno, ah, ndeq temakal ya, masaq ngeno denger sandal, mun denger ya, uras ya ngeno mah, ngadu akal doang mah ini. Ndak, ini pernah sebut ya, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku bersaksi berarti tepade ape siq badaqne si Nabi, ape nyebut ya sot benarang, bareng tepade ikutin ape siq sampeangne siq Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi, lamun wah sampean si Nabi dengan Al-Qur'an, sami'na wa ata'na. Ndaqne sami'na wa asaina. Laguq dengerte ya. Laguq ape? Asaina. Ndaqne ngeno sami'na wa ata'na. Ndih, kanggo noh, insyaallah te belo bahas tentang hijrah. Ndih, laguq ini sekedar gambaran umum doang. Ya, jadi persiapan, jangan tetap maliq bulan Muharram sine, ba, ino ndaq tepade lupa. Ndih, oke, mudah-mudahan semangat lengan hijrah Nabi ente sine sampai nengke terus ne berkenang di dalam diri te sebagai seorang muslim. Kangkah ite wah, mungkin sanara kurang jelas. Ini kena wah ngebang cukup, wah adzan kah kajian te, ndih. Ada pertanyaan atau cukup jarak? Ya. Rabbi ja'alna, dari Al-Quran kan, Rabbi ja'alni muqimas shalah. Karena sang ia jari anu, imam dimikir zikir, rupane dong kira Rabbi ja'alna muqimas shalah wa min dzurriyyati. Dari mbe niki hukumnya masalah perubahan dhamir niki? Apa niki? Enggak, nah. Ya. Baik. Dalam kitab Jawahirul Kalam, jelasannya ketika menyebut masalah, ya, al-bahsul kitab, percaya terhadap bahasan si kepira kitab ketelu atau keempat dalam kitab Jawahirul Kalam tentang percaya terhadap kitab-kitab Allah, termasuk Quran, Zabur, Taurat, Injil, Al-Quran. Ketika menjelasang, karena bentuk kitabnya soal jawab sih, tanya jawab sih, ya, alasannya liyashala thalib, ake mudah dengan melajarinya. Ketika menyebut masalah kitab Injil, kitab Taurat, sebutnya tonong nang kitab Taurat, Injil nengke ndeqne asli. Karena terobah. Nah, terus kita ngenang Injil nengke ndeqne asli, robahne. Sai ngerobah ya, ndeqne dengan bodoh ngerobah ya, dengan alim, pendeta-pendeta. Ite pun dah Quran robah mare base beruq kan. Beruq tesampeang tiang waktu tiang Idul Adha rubin tiang khotbah. Buka tiang Quran, meta doa Nabi Ibrahim. Dari tiang beberapa ayat, termasuk baca beruq, "Rabbi ja'alni muqim," ndeq terobah lafadzna. Tetep tedoana, "Rabbi ja'alni muqimas shalat wa min zurriyati." Tetep ndeq terobah ya. Ya, karena bahasa Quran. Nah kan? Lalu ite ngalahang kitab ini berubah, ngene kenapa? Pendetana. Ite pun berubah. Robah nama. Sing robah ya. Ndeqne ite si bodoh-bodoh, ndeq ulama nu ngerobah ya. Ulama mbe, ndeqne ulama tafsir, ndeqne ulama hadis, ulama nahu ngerobah ya. Ulama nahu dua mentang kitab. Bela antara nasina doa Nabi Yunus. Sing ngenang apa doa ini? Ya, apa doa Nabi Yunus na? Ha? Rabbi, Rabb, apa na nyebutnya? Ya, zalam apa na nyebutnya? Doa dengan Nabi sai, Nabi Yunus. Barang ada doa dalam Quran, "Rabbi ghafirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Subhana, apa ayatnya? Nah, subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ya, Quran ngenang, ya, kuntu minaz zalimin. Ulama nahu nang kunna minaz zalimin. Ya kena. Ulama nahu nu ngerobah ya. Ya, pada beruq Rabbi ja'alni, Rabbi ja'alna. Beda alasan. Kitab-kitab dengan Nasara sino, Injil sino, alasannya kumbene robah ya, dia sesuai zaman, alasan menyesuaikan zaman. Ya, menyesuaikan zaman karena leq waktu Tauratnya masih ngene, masih zaman bahula mare bahasa no, zaman kuno ke lain robahnya ya. Ulama nahu no masih ndah, lamun teluiq ngene harus tengadu dhamir mutakallim ma'a ghairu haran. Rabbi ja'alni robah ngadu Rabbi ja'alna. Sehingga dengar ta, mun Quran ngenang Rabbi ghafirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbi ghafir lana warhamhum kama rabbayana shighara. Quran ngenang shaghira, ya ngenang shighara. Quran nang warhamni, ya ngenang warhamna. Benar. Secara ilmu nahu benar ya. Kena ite lueq, ndaq tengenang apa rana Rabbi ghafirli, ndaq tengenang, ndaq ite lueq. Inu alasan ulama nahu no, kena ite lueq, Rabbighfir lana ngente. Laguq ape leq Al-Qur'an? Rattilil Qur'ana tartila. Baca Qur'anne sesuai siq bacaanne. Lamun Qur'an ngenang Rabbayani shaghira, ngeno siq baca ye wah. Mun Qur'an Rabbayani shaghira, ide ngenang Rabbayana shighara, bae ide nyalin ya arane. Araq Qur'an ngenang Rabbayana shighara. Araq. Memang sisi bedoa mene lueq ngenang Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabb, salaq ye no, secara nahu. Secara ilmu nahu salaq ye no. Laguq secara ilmu Quran benar. Karena Quran no bahasane. Ite sering ite ngenang kitab Nasrani, kitab ini ndeq asli, karena berobah, sing robah pendetane. Ite pun juga sing robah ye, ulama te ngerobah ye. Ya, salah satu robahanne sine, damirne mutakallim wahdah, gantine siq damir mutakallim ma'a ghairuh, ni gantine siq ne. Qur'an Rabbi ja'alni, ye no Rabbi ja'alna. Karena ite lueq no alasan. Kadang pilihanan, apakah kan ite ba, mera bahasa seburu, no ba doa Nabi Yunus tetep tengenongkat, walaupun neparan ndeq tao ilmu nahu ndeq araq masalah. Yang penting ndeq tengerobah Al-Qur'an. Nggih. Anu, belum terobok yang nang Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ente no, nggih. Ha? Mun Rabbi ja'alni bae terbi ngeno masongkat. Karena tulisan Qur'an ngeno ongkat. Rabbi ja'alni muqimas shalat wa min zuriyat. Bareng mun berdoa bertukut ya mudah ya no. Rabbi ja'alni nongkat khatib, ngeno ongkat Rabbi ja'alni. Ngeno kan dia. Ngeno berdoa na Rabbighfirli, ngeno ongkat Rabbighfirli. Nah, ini kita berusaha menjaga kesucian Al-Qur'an. Sing ini alasan ulama no. Alasannya sing araq nang kasat doa, mesti doa ngene kan? Kasatan doa. Laguq anehne, bareh lamun berdoa mesaq-mesaq, ape leq Qur'an, Rabbana atina fid dunya. Karena Rabbana atina. Ndeq na Rabbani atini. Hah? Mun mesaq-mesaq berubah ya. Lamun lueq bacane toloq damir mutakallim ghairuh, bela mun sesaq Rabbana ba Rabbani ngono. Karena sesaqne berdoa. Rabbani atina ongkatne. Kan kena Rabbana, sesaqne mah. Ndeq, ya kena awil mu'adzimi nafsah, ia membesarkan akan dirinya, ngene nyebut ya. Ndeq, ini secara kaedah bahasa doang ini. Aku kita kalau pilihanan ini, ba, kita sering ya ngenang, ini benar masalah, kedakan paran ndeq tao ilmu nahu, ndeq masalah. Yang penting ndeq tengerobah Al-Qur'an. Aku lamun hadis ya, ba, ngene kunut anak Allahumma dina silakan. Dina anu anak Al-Qur'an. Hadisne jana, Allahumma hdini fi man hadaita wa afini ngene. Ya, karena ini hadis dengan cucu Nabi ente sine Hasan Husain, ajarne si Nabi ne baca ngene, papungku ngene. Lamun kunut witir ne baca ngene, Allahumma hdini fi man hadaita wa afini fi man afaita. Karena ia jadi imam, Allahumma hdina, ndak masalah ini. Ini sok ndak Al-Qur'an. Oke, kita ngenang terjaga kesucian Al-Qur'an, ndak terobah-robah apa dana, apalah huruf-huruf ataupun i'rab lengan Al-Qur'an. Nah, nggih. Cukup lah nggih. Ah, ya wah kah. Anu wah. Ini jam seki wah, ya. Ah, nggak pertanyaan deh. Kang kahite ruana, ya wah beli waktu no. Sindeqman tiang akhirin. Ya, alhamdulillah tiang nyampeang terima kasih leq masyarakat jamaah cara leq Anjani Barat. Alhamdulillah kegiatan pondok teh terutama ziarah makam tawah sendih. Alhamdulillah. Jadi, lebihne tiang mohon maaf, tiang akhirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilil mannan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.